Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum. Namai ’nduikeu zi 9 kam mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North Eastern State of Mizoram gu Chief Minister kahechibepeu Zoram People Movement, ZPM, Lalduhoma ze petabam ge tew ’ntip kaibe ta, ’nzenai ’nduikeu zi 8 rimai ge bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige ZPM Lalduhoma ze petabam tew ’ntip kaibe ta ze Mizoram gu Governor Doctor Karibabu K ne swearing in ceremony kahangibe Mizoram Aizawl Raj Bhavan ge bambe gene tew ’ntip kai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Mizoram gu Chief Minister pungtat ti mero ge ze Lalduhoma ne pa serukbepeu gu de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Mizoram gu Chief Minister pungbepeu pa serukbepeu Lalduhoma ze tettibe tingkum 1949, kena keu hezie 22 mai Tolpui kelo Mizoram Champhai District gene helu tâtewme ki gene lungkeu lei ze kacheu de lei. Zai chuna Mizoram gu Chief Minister kahechibepeu Lalduhoma ze pe tingkum 74 chang de lei. Zaine chuna Mizoram gu Chief Minister tettibepeu Zoramthanga ne Mizoram ge Mizo National Front, MNF me duilak tibe ziegene, MNF gu President tabam pungbe gene du sau lu ze tettibe ziegene, National Core Committee, NCC menai Political Affair Committee, PAC me ne Zoramthanga ze MNF gu President tabam ze pungdau ra hangge kaneu de lei ze kacheu lei. Zai Mizoram gu former Chief Minister Zoramthanga ne MNF gu President tabam pungbe gene du sau lu ze tettibe ziegene MNF Legislature Party ge besuitewbepeu hangge former Minister Lalchhandama Ralte ze kelang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai MNF me Mizoram ge henai kum seat 40 gu State Legislative Assembly election bambe ge ze seat 10 runne duiwang gai ta de lei. Zai chuna Mizoram gu Chief Minister tettibepeu Zoramthanga ze tingkum 1944, ’ndi keu zie 13 mai ge lungkeu de lei. Zai chuna pa pe tingkum 79 chang de lei. Zai pa ne Mizoram gu Chief Minister pung gaibe ze tingkum 1998 gene tingkum 2008, zaine tingkum 2018 kum gene tingkum 2023 riâ pung gai de lei. The Anti-Corruption Bureau, Vigilance and Lokayukta under the Prevention of Corruption Act 1988, PC Act me ne sa ze, chu duitewbe pa ’nsa India ram ge North East State Nagaland gene chamlang lei ze kacheu de lei. North East State Nagaland ge tettibe tingkum kum 2022 kum ge chu duitewbe pa ’nsa ze kat du ’ngga lei ze kacheu de lei. Zai tettibe tingkum kum 2021 kum sona tettibe tingkum kum 2022 kum â pelane yi de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge chu duitewbe pa ’nsa chamlangbe runne mak ze India ram ge ’mpuimi je tewkakleube zaine kakduibe pa ’nsa ze du India ram ge North East State Nagaland ge zene chamlang lei ze kacheu de lei. Zaine India ram state be bam kecham cham ge State Anti-Corruption Bureau me ne chu duitewbe pa ’nsa nimpep ze tettibe tingkum kum 2022 kum ge 4139 nimpet de lei ze kacheu de lei. Tettibe tingkum kum 2021 kum sona 10.5% na ’nto di de lei ze kacheu lei. Zai tettibe tingkum kum 2021 kum ge chu duitewbe pa ’nsa ze 3745 nimpet de lei ze kacheu de lei. Zaine chu duitewbe lam gene mina 4993 me ze du nîmchang de lei ze kacheu lei. Zaine India ram state be bam kecham cham ge tettibe tingkum kum 2022 kum ge chu duitewbe lam ge pa ’nsa kat du nimpet makbe state ramme ze Nagaland, Arunachal Pradesh, Manipur, Mizoram, Sikkim, Goa, UTs of Andaman Island, Dadra and Nagar Haveli, Daman and Diu, Ladakh ge tettibe tingkum kum 2022 kum ge case chu duitewbe pa ’nsa kat du nimpet mak lei ze kacheu de lei, zero cases. Zaine tettibe tingkum kum 2021 kum ge Nagaland ge chu duitewbe pa ’nsa ze SLL crime lam gene kat da nimpet de lei ze kacheu lei. Zaine India ram lui ge chu duitewbe pa ’nsa kilangbe ze Maharashtra state lei. Maharashtra state ge tettibe tingkum kum 2022 kum ge chu duitewbe lam gene pa ’nsa nimpetbe 749. Zai tettibe tingkum kum 2021 kum gene tei heda gai dega chambi lei. Tettibe tingkum kum 2021 kum ge 773 nimpet de lei. Zai Israelme nai Hamasme Gaza ge hereitewbe gene Israel sipaîme mina hangna chai dai di de lei ze kacheu de lei. Zai Israel sipaîme ne Hamas sipaîme je nggi ze Gaza kedei ge ground operation tewbe gene, tattibe hebaikeu zie 27 gene chu ze chuna riâ kechangbe ge mina hangriak tese ze serukme Israel sipaîme chai chang de lei ze kacheu de lei. Zaine ’nzenai ’nduikeu hezie 8 rimai ge Israel sipaîme ramme ne Gaza kedei ge Hamas sipaîme ramme je nîm lu ze penui pau ni ra lu ze pelung pau ni runne kai lu ze photo bang lu social media ge upload tew gai beibe ziegene Hamas sipaîme ramme penui ra ta de lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar kedei ge Myanmar government junta sipaîme benai sipaî pebau kechâm châmme kakge hereitewbe gene penui keringbe ’nripat le ra hangge Myanmar kedei gene kagut ze Indiaram Manipur Kamjong District ge gut chang dibe Myanmar kedeime mina chang kat ze haî seruk ze hang rengeume chuna gut chang de lei ze governmentme ne tattibe bamai ge sa lei. Zaine chuna Myanmar benai Indiaram kedei gu heram ’nrai ge Myanmar junta government sipaîme benai sipaî pebau kechâm châmme kakge kahereibe ziegene Myanmar heram rai Manipur State ge lungme hangge du misui hereu ra hangge lamui de lei. Myanmar kedei ge peting ketieme ne keleupat ze Mizoram State zaine Manipur ge ziemmena gekieme Myanmar kau ziemmename ramme gu lube chang gene du chuna riâ chang ze Myanmar kedei gene Indiaram kagut ze Mizoram benai Manipur State ge gutbe sau mak ze lamui rei de lei. Zai Mizoram gu Chief Minister hangge ling gai kahechibepeu ZPM Lalduhoma ne sa ze mâti mak ze Indiaram gu centreme je nguampau ra hangge tat ku de lei ze kacheu de lei. Myanmar kedei gene Indiaram kagut ze Mizoram ge Myanmar national kau ramme lung kahereube lam ge ’nsie chang ze lungkuame, zaine Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge kakleube kakebuakbe patbe lam ge nguampau ra hangge. Zaine Ukrainian kedei ge Russianme nai Ukrainianme hereitewbe gene Nepaleseme mina hangseruk Russian sipaî tew lu ze Ukrainian kedei ge hereitewbe gene chai di lei kacheube chi ’nchi chiak lube chang ge Nepal policeme ne Russian kedei ge Nepal kedei gene Russian sipaî tew ra hangge lang gai kansuime mina hangkereu ze kename je nîm ne lei ze kacheu lei. Zai Nepal District Police Spokesperson Kumod Dangal ne sa ze nîmnime mina hangkereu ze kename zene kedeirei tebeitew ra hangge visa teleu lu ze Indiaram gene mei, United Arab Emirates gene mei ze Russian sipaî tew ra hangge Russian kedei ge Nepaleseme ramme je lang gai kansui lei ze kacheu de lei. Zaine Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze Tamil Nadu, Puducherry zaine Kerala ge nemai kam mai gene ’nchomai ’ntak mai riâ kechang tingrui ’nchi sang ze tingrui gu lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Kerala, Puducherry zaine Tamil Nadu ge hemamai ge du tingmau ze tingchei ze tingkelung gu lei ze du acheu. Zaine West Bengal benai Sikkim ge du wang dai rabe dam mai ge tingmau ze tingchei ze tingkelung gu lei ze du kacheu lei. Zai Indiaram West Bengal State ge tingchei gu lei bei dega mâ ’nting kakesangbe state lei. Indiaram West Bengal State ge tettibe tingkum, kum 2018 kum gene henai kum ’ndikeu hezie 31 riâ kechangbe tingcheibe gene ziemmename mina chang kat ze haî medai ze hang rengeu ze sekuime pelane chai chang lei ze kacheu de lei. Zai ’nzikum tettibe tingkum, kum 2022 kum ge du mina haî na ze hang ’ngkai ze sekuime West Bengal State ge tingcheibe gene ziemmena chai di lei ze kacheu de lei. Aigene namai ’nduikeu hezie sekui kam mai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.